Cuk, lu udah dengar belum berita heboh di sekolah sebelah? Yang mana tuh, Yan? Yang kantinnya diserbu BP gara-gara jual mie instan kadaluarsa? Apa yang guru-gurunya jadi tiktokers? Bukan, bego. Ini yang wakaseknya dipecat gara-gara nampar murid yang ngerokok di lingkungan sekolah. Hah, seriusan? Ya elah, muridnya sih ngelunjak. Tapi masa wakeseknya yang kena getahnya? Dunia kebalik nih, Yan. Iya, katanya tuh murid lagi asik ngerokok keperdok sama wakasek. Wakasek langsung plak, refleks, Cuk. Refleks? Refleksnya kenceng banget kali sampai viral. Iya tuh, tapi gue heran tuh anak ngadu sama orang tuanya. Dunia emang aneh. Betul. Dulu mah zaman kita SD, kalau ditabok guru paling nangis sebentar, terus disuruh beli es mambo. Sekarang mah dikit-dikit lapor polisi dan viral di media. Iya, Cup, zaman udah beda. Tangan dikit aja nyenggol bisa trending. Tapi ya ngerokok di sekolah juga kagak bener sih. Nah, itu dia, kalau gua jadi wakeseknya, gua nggak nampar. Tapi gua kasih rokoknya ke Pak Satpam, biar diisep rame-rame. Sekalian pelajaran moral, rokok lu bikin orang lain repot. Lu mah ada aja, Cup. Eh, tapi bener juga. Mending diajarin pakai logika, bukan tangan. Tapi kadang tangan tuh lebih cepet dari logika. Pokoknya mah sekarang mah, Yan, kalau guru mau negor murid, kudu pakai naskah perjanjian dulu. Tanda tangan, cap jempol, baru boleh ngomel. Iya, Cup, dunia pendidikan udah kayak sinetron hukum. Dikit-dikit viral, dikit-dikit trending.